Merhabalar, Rengarenk Supla Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda kup yapımını ve birleştirmesini paylaştığım büstiyerin altına bir model kuracağız bu videoda. İpim yine aynı mısır pamuğundan bir iplik. Aveslangım var. Bunun için siz oklava ya da kalınca bir kalemde kullanabilirsiniz. Tığımız 2,5 milimetre. Öncelikle ipime bir düğüm atıyorum ve başlangıç noktasından ipimi sabitliyorum. 3 tane zincir çekerek başlıyorum. Delik sıram vardı. Bir trabzan bir zincir şeklinde devam ediyordum. Buradaki zincirin içerisine bir tane ikili trabzan, trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan örüyorum sıra boyunca. Boşluğuma bir tane ikili trabzan, trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan şeklinde devam ediyorum. Tüm sırada toplamda 107 tane ikili trabzanım var. Bunu 13'ün katları artı 3 olarak ayarlayalım beden ölçümüze göre. Sıranın sonuna kadar böylece devam ediyorum. Bir deliğin içerisine bir tane ikili trabzanın üzerine şeklinde toplam 107 tane 13 katları artı 3 trabzan. Şimdi bir zincirle yeni sırama başlıyorum ve ilk tepe noktasından başlayıp hiçbir tepe noktasını atlamadan her birine birer tane sık iğne örüyorum. Yani toplamda 107 tane sık iğnem oluyor. Kenar boyunca son tepe noktasına kadar her bir tepe noktasına birer tane sık iğne örüyorum. Yine tekrarlayacağım modeli. Ölçtüğünüzde beden ölçünüze göre burada trabzanları kurarken delik içerisine çift trabzan da yapabilirsiniz sayıyı tutturana kadar ya da deliği ya da trabzanı boş geçebilirsiniz. Eğer fazla trabzan oluyorsa burayı sayarak yapmanız önemli. Sıranın sonuna geldim. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın ilk boşluğuma battım. İp dolayıp 3 sefer batıyorum. Bir fıstık yapıyorum buraya. Küçük bir fıstık. Bütün ilmekleri bir seferde topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tepe noktasına da yine üçlü bir fıstık yapıyorum. Sonrasında 5 tane zincir çekiyorum. Ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4. tepe noktasının içerisine batıp bir tane sık iğne örüyorum. Yine 5 tane zincir çekiyorum. Ve yine boşlukları sayıyorum. 1, 2, 3, 4. boşluğum içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. 5 tane daha zincir çekiyorum. Ve bu sefer 4. boşluğun içerisine sık iğne değil yine üçlü bir fıstık yapıyorum. Yani tığıma her seferinde ip dolayıp tepe boşluğuna batıyorum. En son tığda oluşan ilmekleri bir seferde çıkartıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Hemen takip eden tepe noktasına üçlü bir fıstık daha yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Yine 4. tepe noktasına bir sık iğne örüyorum. 5 zincir çekiyorum. Sayıyorum yine 4. tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. 4. tepe noktasına bir tane üçlü fıstık örüyorum. Araya bir zincir, takip eden tepe noktasına bir tane üçlü fıstık örüyorum. Sıra sonuna kadar bu sayılarla devam ederek ilk sıramı tamamlıyorum. Şimdi bakın sonda benim 1, 2, 3, 4. tepe noktasına yine bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tepe noktasına bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve son kalan boşluğumun içerisine bir tane ikili trabzan yapıp sıramı tamamlıyorum. Sonrasında 3 tane zincirle yeni sırama başlıyorum. 2 fıstık arasındaki bir zincirlik bir boşluğum vardı. Oraya batıp yine üçlü bir fıstık örüyorum. Bir zincir çekiyorum.
aynı boşluğun içerisine bir üçlü fıstık daha örüyorum. Şimdi yine 5 tane zincir çekiyorum. Ortada kalan boşluğun içerisinde bir sık iğne örüyorum. İpimi uzatıyorum. Ve halkaları üzerinde toplayacağım. Aparatımı ben Avestan kullanıyorum. Üzerine ilmeği bırakıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum yine. İlmek çıkartıyorum, ilmeği uzatıyorum. İlmek çıkarttım. Zincirimi çektim. Abeslangın üzerine aldım. İlmek çıkarttım. Uzattım. Abeslangın üzerine aldım. Toplamda 9 tane benim halkaya ihtiyacım var. 9. halkaya kadar işlemi tamamlıyorum. Zincir çektiğimiz için burada bu halkalar açılma yapmıyor. Zincirsiz yaparsanız eğer halkalar açılma yapabilir. 5 tane zincir çekiyorum. İlmekleri aparatımdan çıkarttım. Tığımı ip doladım ve bir sonraki boşluğuma üçlü bir fıstık yaptım. Bu fıstık sıraları sonuna kadar böyle içinden fıstık örerek devam edecek. Araya bir zincir çekiyorum. Üçlü bir fıstık daha yapıyorum. Ve modelimin ilk bölümü oluşmuş oluyor. Yine 5 zincir çekiyorum. Birinci boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğun içerisine bir sık iğne örüyorum. İpimi uzatıp aparatıma ilmeğimi sabitliyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Zincir çekiyorum. Zincirle sabitliyorum. İpi uzatıyorum. İlmeğimi aparatın üzerine sabitliyorum. Bir zincirle ilmek çıkartıyorum. Aparatın üzerine sabitliyorum. Yine aynı şekilde toplam 9 tane ilmek çıkartıyorum. 5 zincir çekiyorum. Hemen yan taraftaki çift fıstığın ortasına yine önce üçlü bir tane fıstık, bir tane zincir ve yine üçlü bir fıstık yapıyorum. Aparatımı çıkarttım. 5 tane zincir çekiyorum. Birinci boşluğu atlıyorum ve ikinci boşluğun içerisine yine aynı şekilde sabitliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. İki fıstığımın arasında kalan boşluğa yine bir tane fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Aynı boşluğa bir tane daha üçlü fıstık yapıyorum. Herhangi bir zincir çekmeden ikili trabzanın üzerine yine ikili trabzan yapıyorum. 3 zincirle bir sonraki sıraya başlıyorum. Şimdi yine aynı şekilde fıstık yaptığım kenara bir tane üçlü fıstık, bir zincir, bir tane üçlü fıstık yapıyorum. Dediğim gibi model boyunca bu sıra balık sırtı şeklinde devam edecek. Halkaların ilkinin içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci halkama sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü halkama sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dördüncü halkama sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sırasıyla halkaların içerisine birer tane sık iğne yapıp aralarına birer tane zincir çekerek 9 tane halkayı bu şekilde tamamlıyorum. Sekizinciyi yaptım ve 9'uncunun içerisine sık iğne yaptım. Tığımı ipimi doladım. Yine fıstık kısmına geldim. Fıstığın içerisine yine bir tane üçlü fıstık, bir zincir ve yine bir tane üçlü fıstık yapıyorum. Araya herhangi bir zincir çekmeden ilk halkadan sık iğne yaparak başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve yine az evvel yaptığım gibi halkaların içerisine birer tane sık iğne, aralarına birer tane zincir çekiyorum. Başlangıç ve bitişte zincir yok. Direkt fıstığı yaptıktan sonra
halkanın içerisine sık iğne yaparak başlıyorum. Halkalara sık iğne, araya bir zincir, halkaya sık iğne, araya bir zincir şeklinde devam ediyorum. Son halkamın içerisine sık iğnemi yaptım ve direkt olarak gördüğünüz gibi bakın 2 tane fıstığımı yapıyorum. Aralarına da bir zincir çekiyorum. Tüm yaptığım 9'lu grup halkaları bu şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar ve bir üst sıraya geçiyorum. Sıra sonunda yine bir ikili trabzanım var. Yeni sıraya 3 zincirle başlıyorum. Yine burada işlem aynı. Bir tane üçlü fıstık, bir zincir, bir tane üçlü fıstık şeklinde gidiyorum. Şimdi buradan 2 halka kısmının arasında zincir çektiğim bölümü batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve hemen dibine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bir tane kirpik yaptım. Yine sık iğne yaptığım kısmı atlıyorum. Zincir çektiğim bölümü bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve bir kirpik yapıyorum. Bir sonraki alt sırada zincir çektiğim kısma batıyorum. Bakın 2 halkanın arası, zincir çektiğim bölüm, 3 zincir çekiyorum yine ve bir kirpik yapıyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğuma batıyorum, sık iğne yapıyorum, 3 zincir çekiyorum, hemen dibine batıp kirpik yapıyorum. Bu şekilde toplam 8 tane kirpiğim oluyor benim. 2 tane fıstık arasında. Bu şekilde devam ediyorum. Zincir kısmına batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum ve kirpiğimi oluşturuyorum. Bir sefer daha yapalım. 3 zincir çektim. Hemen dibine battım. Kirpiğimi oluşturdum. Sonuncu kirpikten sonra tığıma ipimi doluyorum ve fıstık arasında kalan boşluğa batıp bir tane üçlü fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir tane daha fıstık örüyorum. Yine ipimi bakın hiç zincir çekmeden bir alt sıradaki halkaların arasındaki bir zincirlik kısma batıyorum. İlkine bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Dibine batıp bir tane kirpik oluşturuyorum. Bir sonraki bir zincirlik kısma batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Kirpik yapıyorum. Böylece yine çiçeğimin sonuna kadar devam ediyorum. Toplam 8 tane kirpiğim olacak şekilde böyle devam ediyorum. Halka arasında bir zincir çektiğim kısmı batıyorum. Az önce de dediğim gibi. Görüntü bu şekilde olacak. Sıra sonuna kadar devam edelim ve bir üst sıraya geçelim. Şimdi son bölümü yine birlikte örmek istiyorum. Son ara boşluğuna battım. Sık iğnemi yaptım. 3 tane zincir çektim. Hemen dibine battım. Kirpiğimi yaptım. Tığıma ipimi doluyorum. Hemen burada üçlü fıstığımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine üçlü fıstığımı yapıyorum. Sıra sonundaki trabzanın üzerine de bir tane ikili trabzan örüyorum. 3 zincirle yeni sırama geçiyorum. Şimdi model kurulumu bu şekilde. İkinci yaprağı ya da çiçeği nasıl adlandırmak isterseniz kurma kısmına geleceğiz. Yine fıstığın içerisine bir fıstık, bir zincir, bir fıstık yaptık. 5 tane zincir çekiyoruz. 2 kirpik atlıyoruz. 3. kirpiğin tepe noktasına batıp ilmek kaydırıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz.
2 tane kirpik atlıyoruz. Üçüncünün üstüne ilmek kaydırıyoruz. Bakın 1, 2 ve 3. 5 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi doluyoruz ve fıstık kısmına geldik. Yine bir tane üçlü fıstık, bir tane zincir, bir tane üçlü fıstık yapıp burayı da geçiyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, üçüncünün içerisine battım. Buradan sık iğne yapıyorum aslında. Az önce ilmek kaydırma dedim ama sık iğne olarak yapıyoruz ilmek çıkartıp. 5 zincir çekiyoruz. 2 kirpik atlıyoruz. 3. kirpiğe sık iğne yapıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Fıstık kısmına geliyoruz burada. Bir fıstık, bir zincir, bir fıstık. Balık sırtı yapısını böylelikle devam ettirmiş oluyoruz. Buradan sonrası ilk sırada yaptığımızın aynısı. Bir üst sırada abes langımızın üzerine yine aynı şekilde 9 tane halka oluşturuyoruz. Ve dilediğimiz boyutta ördükten sonra bakın bu şekilde ben kenarın birini ördüm. Şimdi birlikte hem omuz askısını hem de kenar bitirmesini de yapalım. İpimizi omuz üstünde orta kısımda kalan bir köşemizde kalan bir boşluğumuz var. Oraya sabitliyoruz. V şeklimiz var daha doğrusu. Sabitledikten sonra bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. Daha yakından bakalım. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Ve hemen oluşan boşluğun içerisine bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. İpimizi topladık. Bir zincir çektik. Buranın fazla uzamasını istemezseniz zincir 2 olarak yapın. Ve aradaki boşluğu sabitlemiş olursunuz. Tekrar aynı boşluğun içerisinden fıstık yaparak bu şekilde uzatıyoruz. Ben 32 tane toplam fıstık yaptım ama daha uzun durmasını isterseniz sayıyı arttırabilirsiniz. Fıstığın üzerindeki boşluğa yeni bir fıstık yaparak böyle bir kordon oluşturuyoruz. Burada yine sizin zevkinize, hayal gücünüze kalmış farklı teknikler de uygulayabilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. Modelin içerisinde fıstıklar olduğu için daha uyumlu olacağını düşündüm. Şimdi kenarda bakın modeli kurduğum ilk kısma ipimi sabitliyorum. Bu yan tarafta benim trabzanlı sıra geçişlerim vardı. İlk sırayı kurarken, fileyi yaparken burayı kullanıyorum. 3 zincir çekiyorum. Trabzanın hemen dibine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bakın sonraki trabzanın hemen bitiş noktasına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Sonraki trabzanın hemen dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Sonraki trabzanın dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın hemen dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Ve artık her sırada bir tane eksilterek üçgen şeklini alana kadar, tek bir file kalana kadar devam edeceğiz bu işleme. Bakın son kez 3 zincirimi çektim. Son trabzanımın dibine, hemen kirpiğin dibine batmış oldum. Ve böyle bir file oluştu. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürdüm. İlk filenin ortasına battım. Sık iğne yaptım. 3 tane zincir çektim. Bir sonraki filenin ortasına battım. Sık iğne yaptım. 3 zincir çektim. Bir sonraki filenin orta noktasına battım. Sık iğne yaptım. 3 tane zincir çektim. Bir sonraki filenin orta noktasına battım. Sık iğne yaptım. Bunu sıra sonundaki son fileye kadar devam ettiriyorum.
üçer zincir. Üçgeni oluşturana kadar hep üçer zincirle devam ediyorum. Üçer zincir ve sık iğne olacak şekilde 3 zincir çekiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Filenin ortasına sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Filenin ortasına sık iğne ile sabitliyorum. Bakın son boşluğuma geldim. Buraya da bir sık iğne yaptım. Bir önceki sıranın aynısını yapmış oldum. Şimdi 3 tane zincir çektim. Tekrar dönüyorum. İlk boşluğa batıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde fileler oluşturmaya devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde artık eksiltmelere başlamış olacağım. Gelelim sıra sonuna kadar. Devam edelim. 3 zincir, 1 sık iğne, 3 zincir, 1 sık iğne şeklinde. Son kez 3 zincir çekiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bakın burada bir önceki sıradaki bir tane fileyi atlamış oldum. Yine 3 zincir çektim. Bakın burada ilk boşluğun içerisine sık iğne ile sabitledim. 3 zincir çektim. İlk boşluğun içerisine sık iğne ile sabitledim. Köşe noktasına kadar gelelim. Burada daha iyi anlayacaksınız zaten. Son boşluğun içerisine de sık iğne yaptığımda yine bir tane eksilmiş oluyor. 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk boşluğun içerisine sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. İlk boşluğun içerisine sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. İlk boşluğun içerisine sık iğne yapıyorum. Böylelikle her sırada bir tane file atlamış olarak üçgen şekline doğru file sayımı azaltıyorum. Bakın sıra sonuna geldiğimde yine 3 zincir, sık iğne. Burada 2 tane file var. Biri daha böyle küçük duruyor dönerken aynı filenin içerisine battığımız için, biri daha büyük duruyor. Büyük filenin içerisine sık iğnemizi yapıyoruz. Küçük duran fileyi boş bırakıp atlıyoruz. Bakın eksilmeye başladı zaten şekil olarak gördüğünüzde. Bunu bir tane kalana kadar devam ettirelim. Ve sırt kısmındaki yine aynı fıstık örme işlemini yapalım. Son bir zincirimi çektim. Son filemin içerisinde bir tane sık iğne yaptım. İpimi uzattım ve o son filenin içerisine bir tane üçlü fıstık ördüm. Bir tane zincir çektim. Oluşan boşluğa yine bir tane üçlü fıstık ördüm. Bir zincir çektim. Oluşan boşluğa bir tane üçlü fıstık ördüm. Bir zincir çektim. Oluşan boşluğa bir tane üçlü fıstık ördüm. Bakın tıpkı omuzda yaptığım gibi burada da 32 tane fıstık örüyorum. Böylelikle modeli tamamlamış oluyorum. Umarım beğenip benimle birlikte örer ve keyifle kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.